Ima kan? Wakpi kachkan chaymanta. Maytachu Oh, mikuy mayña kamachikunkitaq mikriwan. Bartolacha mapash mapash. Imata? Shapapan nirachimushayki. Upallallam ruwarunki hermanaykita kasuarunki vas a ver mamacha. Kamachikuwanmi chapapisllaña pa imantata. Imapaq chapapis kamachinku vas a ver sarachata. Qilla qilla. Rapakamuyaki. Mamallay mama. Manam yanta prendenchu. Manachu rendin? Uhuy uhu. Imatataq yanuchkanki mama? Chuñullatam yanuchkani tayta. Chuñuchatachu? Ah. Ya está bien chuñuchata. Abrigakunayki papaya. Saracha. Sabishki saracha. Saracha. Papá. Sueñukuruni mamacha. Waytakunata marqarayachkani, yawarkunata hapiruchkani, imallapaqraq imallapaqraq mamacha, vas a ver, vas a ver saracha. Ñuqa hankarusayki hinaspaymi wallpakunamanpas rakrarachimusaq. Vas a ver ima ankachusmi muyusuchkan kay saracha, saracha. Mapash, mapash sarachalla. Yanqa chay sueñoykiqa kachi papá. Yanqachu? Yanqa. Pero sueñunima. Imanasaqtaq ñuqa sueñuni nispaqa taytamiki mamacha. Vas a ver baba. Yanqataqa cuidakurunki ñuqa kaywanpas chikutiparusayki mapash mapash mamacha. Mana papá, mana. Manachu? Mana. Yanqataq mama. Mana papá. Ya vas a ver sarachalla. Yanqa rimashki papá. Upallanki Bartola. Yanqataña parimachkanki ñuqaqa hermanaywan kakusaqku, kuskayku, maypipas chaypipas kuskayku ñuqayku kakusaqku. Kuskachkanki. Yanqata rimachkanki pa. ¿Sí o no? Kuskan kasaq papá. Ama llakikuychu papá. Ñuqa hermanay pasakuptin waqakusaq. Pero yanqakunawan pay waqachiwachkankiku chay sueñoykita amam creenaykichu. Hawkachkachkankichu. Ima ankay aparunqa. Chay iskay chaki ankaya. Pero papá, aunque ñuqata anka apawtinpas hermanaychik quedanqa. Achiki, hermanay quedanqa, vas a ver. Ama contestaychu papachata. Imata contestachkanki? Imataq wak hermanay llumpaychus kasqa? Ongrusya, pasakuruyta munachpayqa, kunkapim sarurusaq, vas a ver, vas a ver. Machata. Tuku tuku pasakay. Vas a ver saracha, ñuqaqa hankarusaykim. Hinaspaymi haraykamusaq kuchikunaman, wallpakunamanpas. Sarachalla. Payqa riki, ya estoy listo, madura, rutuwachunña, nispachiki nichkan. Amaña rabiakuychu papá, rabiakuy. Vas a ver, vas a ver, Pero kuskallam papaya Asate Bartolachatapas, alkawitachkatim. Atak ima hapiruwan. Papachata rabiachkan. Papachata rabiachichkanki. Atendiwaychik. Yanqa, yanqam pensachkan chaykunata papá. Pero imatam ñuqa mikuchallam kachkanki. Qanripakuptiki piñataqa yanukunqa, piñata Chay atendiwan. Bartolachan kachkan paychiki. Bartolachaqa. Ñuqapas acaso pasaspaypas qunqamusaykichik papá manam. Bartolachaqa, Bartolarayachkanmiki, Pacolarayachkan. Matindipayqa. Ya. Taytachallay, papacha, imallapaq yawarkunata. Ama chaykunata papay pinsaychu. Manach pinsana. Ama papaya. Chay sueñoykunaqa yanqam chay Yanqa chay sueñoykunaqa. Ama sueñoytaqa. yanqakunawan rabiachkan. Yanqa chay, naptinqa chay Yanqa. sueñoychakunaqa chiste imachacham. Yanqa. Yanqa chay kasuchkan. Yanqachu kasuchkan. Abrikuy Yanqachu. Abrikuy tayta. Imata pasamun? Icha qamkunapas aw pinsachkankichikña warmi imapi. Manam papá. Chay hanaypi laykacha imata qhawachkanki. Apuray, Manam papá warmakuna qhawanichu. puñumunaykichik. Hermanaykichik chayna atendiwananchik cuidaysiwanaykichik. Ankataqa kay waraka waraka runa. Ya papay. Ari. Porque seguramente laykachata icha hawapayamuchkanki. Manam. Manachu? Qam icha hawapayamuchkanki chancleterachata. Manam papay. Mikuy, papay. Maña. Papay. Osmia. Pero mamacha. Papay. Bueno, bueno, ya, mikurusaq. Imatataq kay aparampitaq? Ñuqapa mama wardakuchay. Kukaykichu kay papacha kukanta Kay, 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 kay. Ya. Maytaq, a ver. Ya, gracias, mami. Mikuy warmakuna puñumunaykichik. Papaya kay qhari warmaykikunami yaqalla upiqawan chitakunata. Ah, chitakunata. Yaqachal dañukaramun. Dañukaramun. Yaqal dañukaran chay vecinokuna rabiakuchkaran. Maqay papaya chay Oy, warmaykikuna. imatataq qam Pacola warma Qam imatataq chay dañukamay purinchkanki? Manam. Manachu cuidawaq? Ha? Pukllaymi pukllaranayku. Oh, pukllay. Ah, mikutukuna pukllakurapa. Pukllayam pukllararinku huk ratolla. Hinaspa mana uywarankichikchu seguramente animalta. Kaymi papa chay naqa chay doña Eugenia quejakamun warmakuna ichusuyachik. Oh, vas a ver, vas a ver. Chay ovejata. Icha, icha. Manam papay dañukaran mikupaya. Vas a ver, vas a ver. Kakichuykitapas muyurachisaqmi. Rinri lawmanmi ñuqaqa. Yanukuspa kaypi tiyachkani, qampas rinayki maypi purimun. Saracha. Pukuy Bartola chit. Papa. Paqarinmi mamacha tuta tuta hatinki chay ovejakunata, vacakunata, mas imakunaña animalninchikpas. Ari, Chaytam papay. hatinki hinaspaykim sumaqllata cuidamunki kanaypi. Ya? Ari, papay. Ari, Ñuqaykum hatisayku. Ima? Ñuqaykum hatisayku. Hatisayku. Hatisinkichik. Ah. Mana, ñuqalla warmakuna yanqaña, ñuqalla. Joder. Rayutapas manchakamunman warmakunaqa paraykunqam paqarinqa. Parakunqachu? Paqarin paraykunqa ñaqmanña inti yaykurun puka puka hina. Paqarin nishuta rayukunam urmamun warmakuna quidanay kay. Ñuqalla ñaqrisusaq. Ah, mijo, Maytam qamkunalla. sapallayki hermana rirunki? Sara, ñuqantin yapam Sara, Sarita. Warmakunawan tiyasqa yanukuspa wasipi. Ah, Sanawan Bartolawan risaq papay. Bartolawan risaqku. Papay, puñuychus rikchay. Mama, mama, imata, imata. Bartolawan paqarin risaqku. Imata. Apa, risaqku michiq. Ah, michiq. Papaya, awrikpa. Ya, rinkichik, michiq chaynaqa. Yapa. Ya, está bien, está bien. Entonces chaynaqa warmachakuna raqracharuychik hinaspaykichik ya pampacha pampa, paqracha pampa, pampanga pampanga nispa puñukamuchuk ya. Nisqawnatin paqarin riki huk punchawñami día grande. Paykuna atinankuta charkillatapas charkikuspa mikukusunchik. Ya, papay, mikukusunmi. Mikukusunchik. Charki, charkikuspanchik. Ya. Ya, allin mama hatirunkichik qamkuna tempranochalla hinaspaykichik riki animaltaqa sumaqta cuidaramunkichik. Na timpulla samakamunkichik, kutikamunkichik. Mana chay qunqayta caminopi lobowanpas tupawaqchik. Ñuqam willasayki, papi. Chay lobo rapash nisqanwanpas tupawaqchik. Vestido de Efraín, chaynachawan. Imataq chay loboqpa? Lobo rapash, rapash, Atuqchiki. rapash, chaynachawan yan. Atuqwan. Atuqwan, lobo rapash. Mana Vestido de atuqtaqa Efraín. ñuqam sipirparimusaq. Sipirunqachu? Chayta. Mamallay, mama. Ya, está bien, mama. Qamqa riki ñam maduraña kanki, ñam allin puqusqaña, manañamiki uña wawañachu. Nisqasha cuidanañachu. Ah. Cuidakuyta yachankiña. Ñuqa cuidakuni papay, amaña. Nisqa cuidaku. Preocupakuychu. Yanqata mamacha. Bartolaykimanta preocupakuyqa. Man, Bartola chaykusqam ñuqa wañukunqa. Yanqataña rimanqa tatawiya. Ne, chaynipa Bartolaykita manam mejor amuyllasakish papay rabiakuwaq. Ya, Bartolacha. Tata, manam papi, yanqatam pay warmanam naykiqa rimachkan. Siguro qaritaña munachkanki. Papay, imata rimapayachkanki? Ya. Manaraq pacha Ama, labay, qaqchay. pacha labayllatapas yachachkankichu. Manka labayllatapas. Papas ma warmachakunalla. Ya, está bien, ya. Mikuychik apurnaspa huklla puñumunata. Temprano sanakuta. Ya, papay, ama llakikuychu. Ya, está bien. Pay chaymi, paymanta preocupakuy. Ya, Ñuqa ya. yuyayniyuqñam kani. Ya, chaynam mikuruchik, mikuruchik. Waqta pakamunata. Portakunayki allintam Bartola, cierto, haynipa. Mana willasqanichu papanchikman. Ñuqaqa rimarani hukkunata, manam chaytachu. Tumpawachkanki ñuqaman Papay, chaynachkaspayki. Rikchay. Papay, rikchay. Paqarin papachaman. Ay, man. Rikchay. Ay, mamá, mamá, imata. Puñukamuña. Papachata atiendemuy. Ya está Mana bien. willasqanchu. Ah, hilla hilla qam kakunki. Ya, ay, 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 Paqarinchik imata apakun. Maytaq bastonninqa? Puñumusaqña ya. Bastonnin mayta papanchik. Kurkumaykita takakurunki. Ay, mamá, mamá. Por acá, por acá. Uy. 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 Gracias, Saracha. Por tu culpa estoy sufriendo hoy. Este carro de dos llantas, cuatro patas, este animal vestía, está que patina en la. ¡Ah, estás bien! ¡Ah, estás bien! Ahora sí, qué chévere hoy. ¡Tastia! Estoy yendo a conquistar a esa desgraciada. Ay, para Paramuchkanmi. Tiemponpimi kachkan. Saracha. Saracha pasña. Chuyawanqa mapas papas mamatilla. Apuray papito. Apuray papay. Ashaway papa, ashaway. Ovejata qarqumuchkasqa papay. Mana mamacha. Ñuqantinwan qarqumuchunqa. Qanqa qawqachik. Mana ovejallatam hatunki mama. Mamichapas ovejachanwan. Ya, ya. Apurata mamacha. Ey, wak ovejam llumpa llumpay. Nakachunqaynaraq papay, Nakakurushanchik papi. Atuqpas mikurunmanmi. Atuqpas hanaypi imas. Allinlla mamacha michimunkichikqa, Bartola hawamunki hermanaykita. Yapa. Wiyu wiyullatañam suyñukuchkani, waytakunata marqakuruchkani chaynaqa. Ya. A ver, ya. Ya, ya, papacha. Qarqunchik, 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 ya. Chay, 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 kichay mama, kichay, kichay. Apura, apura, apura. Hanay mama, arankuchik, hanay maytataq Bartola. Hanay mama. Chayta wata. Jacintucha, kutichkankiña? Carajo, ñuqa ispakuqmi richkani. Mayta? Para, amuchka. Corri, kuti, uy, papachata cuidamunki, katrimanta tuichikaykamutin. Apuray, munanichu? Uchpakuruwaqta? Ispakuqmi richkani, ¿entendiki? Jacintucha, mapas, kutirunki ma. Corri, kuti, uy. Hamun kurunka. Ven, kusunki, corriña. Totalmente wak Jacintucha maqta maqta wintuqipiraqya. Corri, apuray. Wak wintuqipi, wintuqipi wak Jacintuchaqa. Totalmente wintuqipi. Papachaman willaykum imatapas. Qampas kayna wintuqipim kanki. Maypi ñuqa wintuqipi karani, pim imatataq papachaman willarani? Mana ñuqa willanipacha imatapas antes qan. Qan yanqakunata willanki papachaman ñuqa wak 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 payqa kakuchkan qhari. Maypi? Cuentistira qampas kanki. Yanqataña rimanki aw. Cuentoqipi. Paypa chaynami kisurqaykipas. Cuentoqipi. Pima yachachiwanki? Upallayña. Ama nipakunchu, hamunqa. Papachata musyaruwatinchik. Maqtaykichus hamuchkan. Oye, amalas, amalas papachata imatapas nisunki maqapi. Apamuchkan chocolatita. Chocolatita? Ah? Ya, chocolatita apamuchkan. Pacha, esa chola, ahí está, ay, ay. Ya la viste, ya desgraciada, ahí está, ahí. Papacito lindo, si con esta piedra chiquita le tiro y esa chola me responde con chiquita, quiere decir que me ama, pe. Y si me responde con, ay, caballo, ay, tranquilo, ay. Y si me responde con grande, esa desgraciada no me ama, pe. Diosito lindo, ayúdame, pi, a conquistar esa chola. Entre las flores más hermosos, te he conocido, vida mía. Ay, qué bonito es el amor, ay, qué bonito es el querer. Cuando nos amamos de verdad, cuando se quieren de corazón. Ama yanqa molestamunkichu, mana allin. Chuleta. Atatawaqchu? Kaychuta ima Oye, Angelito caído del cielo que ha llegado rapidito, mamá. Oy, chola. Kayman pusaramunki papachata hamurutin Qhari ñuqa barranca ñuqantinta. ¿Sabes qué, chola? Este caballero, este angelito, este pasñato ha llegado por ti, chola. ¿Sabes qué, mamá? Te he traído un regalito para ti. Ima regalotaraq kay aparamun? Sorpresa, chola. Sorpresa. No meres. Ima sorpresata chayqa aparamun? Toma, mamá. Ese es cariño del cuñado pasñato. ¿Qué te la parece, chola? Imataq caramelo? No, mi diente es caramelo, es pe. ¿Sabes qué, Bartolacha? Na, Saracha, chitakunaman ya, chitakunaman ya. Richkani, chao. Are. Chao, Bartola. Despacio, huñumunki, Bartola. Te vas a cuidar. Demora mucho. ¿Sabes qué, chola? Llegó tu hombre verdadero. Mañeja, pues. ¿Cómo que sonso? Ay, este cholo que tú ves, este pasñato. Tiene todo. Hayka pasñasqan kakuchkanki. Ya. Hatancha rimarunki, ay, Saracha. Munaykimanchu qanta? Sara. Mana ñuqa munaykimanchu. Saracha. Munaykimanchu, yaw, ama ñuqa tupamankichu, ha? Sarita. Kuyakuyki. Ya, qam imata kuyayta yachanki? Mamacita linda, desde Lima he venido por ti hoy, chola. Sí, también te he traído mucho cariño. ¿Dónde es cariño? Amor eterno. Ah, ya, llulla. Sí, mamá, te lo he comprado también una reloj. Reloj, reloj. Relojcito, relojcito. Relojcito te he traído. Ima chay relojqa? Mamacita linda, de oro puro. Ah, sí. De 120 quilates. Ay, mayma chay Limapi chayta. Mamá, yo le he hecho así mandar, mamá, especialmente para ti. Ah, sí. Mira para allá. Chola. Yanqa imata, ima relojta apar yanqa. Chola. ¿Qué, Sumaq chaw. ¿Qué te la parece? Imata chay reloj? ¿Tú te la tomas o le doy a tu hermana? Pero hermana chaskisunkimanchu. Ay, chola. Maytaña qan munawankiman, yan qanqa engañawankimanchu. Ima mana kuyasqayki Mana, uyayki mujeriyki runan kasanki. Ay, me ha piscado, creo. Mira, ¿sabes qué, Saracha? Esto es de oro por chiquilla, chiquilla, chola. Ay, ya, ay, desgraciada. Ah, somos casados. Tómala. Esto es tuyo y tú eres mío. Qué chévere, ¿no? Gracias. Somos gracias. ¿Qué te parece? Gracias. Ah. Ima pasarun ipalishayuq kachkanki? Kusikuchkanimi, desgraciada. Ay, no me digas chayta hecho. ¿Sabes qué, chola? Ya te has puesto. Ahora eres media. Media. Carajo, pitaq kay runa. Hermanita, imata. Ahora me vas a conocer. Mamacita linda. ¿Y estás preparada? Claro. ¿Segura? Y dime una cosa, ¿no estás con otro más? Mana. Dime la verdad. Mana. Mírame los ojos. Mana. Qanchu. Manachkan. Qanllata kuyaykiqa. La voy a hacer a esta desgraciada. Ah, este, decía que este espacio, este campo es solo de nosotros. Claro. Por tanto, mírame, acércate un poco más. Un poquito más. Ima mana. Ay, chola, no me trátame bien, ¿ah? Mira, acércate, chola. Ima. Acércate. Imata. Vas a saber que hizo un beso. Ven acá hoy, chola. Déjate hoy. Déjate, tu hermano no va a llegar todavía. Y si tu hermano, espero que muera adentro. Vas a ser papá, yo seré mamá. Somos dos amores, qué lindo es el cariño. Somos dos amores, que viva el Imatataq ruwachkanki Saracha kaypi? Papay. Mama, tiyakuchaychá mamacha. Ay, Dios. Mama. Imat papay, ima tuta kan tiyan puñukamuqñachiki. Manam puñuyta atinichu mama. Ay, Chiri kamuchkan papay. Rabiasqam kachkan mamacha. Saracha. Kuñanmi ichaqa kuñan. Imanasqa? Mama, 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 manam. Calma, imananta papay, imatataq uyarpitaq rabiarachimusunki. Ovejata añuramutin? Wirasata uykuway papaya. Warmakuna dañurachimutin. Hamurun vecino. Arí, warmakuna dañurachimutin. Hintinqa imantataq waqachkanki papay? Sarachas, sarachas huk ringo maqtawan. Puraminti pesakuyta munakun. Tiyakuchkansi saracha. Mana pitani. Pim, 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 wila, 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 Mañana Papay. Wila, way, mama. Pitani. Ha? Pitani mana. Rikumuyki, ñawiwan, larga vista ñawiwan, karullamanta rikumuyki. Qam parlakunki pim chay qari, willaway, manaraq ashataruchkati. Rodilla, mamacha. ¿Qué tal, llora? ¿Qué tal? Manam ñuqaqa parlanichu, piwanpas mana puñum, nisparaq ñawinpas paqaratiyasqa, payqa riki sararasqa, rodilla. Qunquray chaychapi, kaychallapi, chaychallapi qunquray, waknaman qhawaspa. Waklawchaman qhaway. Ay, gracias, mamá. Papay. Gracias, Gracias, papay, gracias. Pero imata papayqa, ¿qué tal lisura? Payqa simpático kasha, carro kasha, interesada, vaya interesada. Saracha mapashi mapashi, chalakashurta, chalakashu. Qamkuna warmakuna, qamkuna pashikur chaynallam siqawankichik, chay laykachata hatikuspa. Manam papay, papay. Ya, ya, correychik, puñumuychik, warmakuna, corre, apuray, corre. Warmacha pashu. Ñuqachu willaraniqa. Pero imapaqmi ari willaranima. Imapaqmi qam kakunki chay runawan. Pero imapaqmi willaykurankiqa. Imapaq papachata rabiachinki qam llumpay llumpayta. Kunan qammi yanunki. Sapay puñu. Ama hermana pasakuychu, ama pasakuychu hermana. Mikuchiwanqaku pasakutiki. Qamkunataqa posasayki limon. Ama waq. Ñuqapas hermanayki miki kani, manachu posawanki ñuqatapas. Yanunki kaypi. Kay vecino wasinta hinaspanchik Vamos, vamos. Parapas chayaykamunqa hinaptin hukmanchik kasunchik imanasunchikma. Imaso Mateo, para para chaynam chaynam chayrik. Allin llamunkichik. Animachakuykunkichikmi qamkunapas ñuqamanpas copachaychikta quykuwankichik animasqacham ya manchayqa riki. Kaychapi kaychapi Manmi. animachakusunchik. Ari. Mana chayqa manami allinchu paykunaqa tomakuchkanchik tragota hinaspa ñuqanchiktaqa imatay niwasun. Imataraq contestamasunqa. Ya tío, salud. Tomaykuya tayta Wayra. Cocachaytaraq qhawaykusaq de repente rechazaramuwasunpas. Ya chuqachayku ya chuqachayku tío, chuqachayku. Tomaykunkiya. Qanwanmi rikusqa yaykusunchik. Ari tío. Hukman hinaya kachkan. Hukmancha, pero piqamsuñam tío, ima apamunanchikña ima. Amam qamkuna lukyankichikchu ñuqata qaqchawanqa antimaqawanqapas sintinqa. Amam imatapas contestakusunchikchu porque chaynami chaymi chay warmi churiyuqpas riki rimakuyllapipas warmi churiyuqqa riki piñakunku llumpaytam. Ah, sí, pues tío, chayta yachanchikñam chaynam chayna riki tío. Si ñuqanchik contestakuptinchikqa mana quwaptinchikqa riki manam arichwanchu. Ari chaynam kanqa yanapamuwankichikmi qamkunapas. Ñuqapas tapumusunki hinaptin yuyachimusaykim. Ari yachimuwan qampas yachimuwankimi imaynatas vencisunchikmi. Ah, imaynatas apananchik kunan. Pasunmi. Ñam punkunpiña kanchik. Seguramente. Caminopiña kachkanchik tío, imatama Pero, ya kusqa rinanchik. Ñaqa tapuptinchik jovenpas chiqaptam parlaranikuña ninmi. Chaymi ñuqapas chaywan confianza richkani. Joventapas kallpanchananchikmi hinaptinmi chay paypas amaña deja imaynatapas logramunanmi paypas. Ichaqa achkasuch suyawachkanchik imanasunchik. Imanasunwan tío. Imanasunmi chaynami ayku Pero papanwanqa huk vista parlarani. Ah, tío. Puntinmi allinllata contestawara. Ah, ya, ya, tío. Aku chaykunchikña, pasunchikña, bueno. Yaykursunchik. Yaykusunchik, tío. Imas, imas. Puñuchkasqaku. Tutañami kachkan law. Yapachatan tocaykusunchik. Imata ninki? Hamuchkanikum tayta. Imatam ninki tayta? Bendito, alabado papay. Adonai pues hina. Bendito, alabado papay, punkullaykitaya kichaykuwayku. Imatam ninki? Ari ñuqayku hamuchkaniku. Ñamiki yacharankiña kay warmakuna compromiso kasqanta, chaymanmi parlayku hamuchkaniku. Bendito, alabado Señor. Adonai pues hina. Imamanta hamuchkankichik? Ari ñuqaykum hamuchkaniku kay camino hamusqaykum, hamusqaykupim kimsa caminota hamuraniku, hinaptinmi chawpi kaqta hamuptiyku kay camino kaypi tukurun, anchaymi ñuqayku kaypi asuykamuchkaykiku, papay chaskiykuwaykuya. Pitaq piwantaq tupamurqanki? Ari tupamurqanim caminopi huk señorwan, hinaptinmi kayta richik, kay camino chawpi caminota niptin pasamuniku chayta, hinaptinmi kaypi tukurun. Chay camino Piman hinaptinmi. mandamusurqankichik? Pitaq chay piwanpas tupamurqankichik algún runawan imayta? Ari huk runamasinchikwanmi tupamuraniku, chaymi pay dirigimurqa. Kunawan taytalla amuychu. Tapuykuchik algo qamkuna yanqatachu chaytaq pantaramunchikma. Pero kichaykuwaykuya parlaykusunchik chay ukupiña chikchiqapta. Tapukaykamayra, tapukaykamayra. Kuki, kuki, imapas hamunman tuta horaqa. Kichaykuchik yariki. Kichaykamanchik. Bendito, alabado ñuqaykum visitamuchkaykiku. Borracho, manchay. Borracho, bendito, alabado, bendito, alabado. Ima maskaqtaq hamuchkankichik qamkuna? Ari makikipim kaniku, qaqchawaykupas ari ñuqayku hamuchkaniku huk ambarina orabilina wayta panchichiqmi. Pitaq algún maypitaq tupamurankichik hinaptin imaynataq nimusurankichik tupasqaykichik? Ari tupamuraniku caminopi hinaptin dirigimaraku kayman chaymi chay camino chawpi kaqtam rinkichik nisnaptinku pasamuraniku inti kaypi tukurun. Mayqantam ninkichikqa, señor? Pitaq Gabrielina, pusamusurankichik? Gabrielina, Gabrielina wayta panchichiqmi ñuqayku hamurani. Pitaq compañeros Yachankichu imaynataq señor chay wayta warquyta qam? Bueno, Pitaq mandamusuranki kay hogarman? Ari hamusqaykupim tupamuraniku huk señorwan, hinaptinmi chawpi kaq kay caminota dirigimaptinku ay kay casa sombraykiman hamuniku Qamrik papan kanki, achaymi ñuqata maskaykamuwan como qanwan parlaykunaypaq, hinaptinmi kay kasumaykiman chayamuspay parlaykuchkanchik. Papay, mayqan caminotataq hamurqanki, imaraykutaq hamurqanki kay hogarniyman? Ari hamusqaykupim tupaykamurqaniku huk señorwan, hinaptinmi dirigimuwaraku kay chawpi caminotam rinki, hinaspaykim chaypi qam panchichimunki Ravelina waytata nispa. Hinaptinmi ari ñuqayku hamuniku kay casa sombraykiman qanwan parlaykuq. Pitaq mandamusuranki, papá? Huk señormi. Imam chay señorpa sutinqa, señor? Ari mamá, manam chay señorqa sutinta mana riqsiykunichu, yachaykunichu, astawanqa tupaykamuraniku hamusqaykupi. Ari hinaptinmi hamuchkaptiyku kimsa camino camino hamusqa, hinaptin chay chawpi kaqta mandamuwaptinku ari chayamuniku kay casa sombraykiman qanwan parlaykuq, papá. Ari makikipim kaniku, pampachaykuwaspaykiku ari kay jovenpa qampa churiki compromiso kasqa, hinaptin parlaykuq arreglaykuq hamuniku. Pero papay, chay tupamusqayki chay manusqayki sutinta rimay, papá. Imataq sutin? Pampachaykuway ariki, chay sutintaqa mana ñuqa tapuykamurqanichu, astawanqa dirigimuwaraku. Pitaq dirigimusuranki, papá? Qanman dirigimuwaraku kay wasiman. Pim dirigimusuranki, papá? Bueno, ñuqa kikinpuni taytata mañakuspaykum hamurqaniku, hinaptinmi ari caminopi rikuriykuwarqaku huk runamasinchik. Chaymi kay casa sombraykiman chayamuniku chay camino pusaykamuptinku. Pero papá, pantichkanki qam. Hukqa pitaq, imataq sutin chay dirigimusunaykipa? Bueno, kaytaqa laruta rimasun. Kikinpuni Diosta mañakuspayki kikinpuni Diosmi bendecimuwaraku kay casa sombraykiman. Chaymi Ravelina wayta panchichiq ñuqaykuqa hamuniku. Mayor papá, kutiriykuwarqachuni, mama, allintachu papá kaypi rimaykuchanki? Ciertamente, decisión wayta parqunan decisionwanchu kay señor hamun, icha yanqa llullawanchu kay horaqa, a ver, tayta mamakuna. Manam papá ñuqaykuqa chiqapwanmi hamuniku, manam ñuqaykuqa burlakuspachu. Astawanqa tapuykusunchik yariki wawaykita y kay joventapas tapuykusunchik, hinaspanchik yariki arreglaykusunchik. Bueno, papay, riki hawachapiña riki, riki parlarisunchik sumaqta riki. Tayta mamakuna, tanto qarimanta, warmimanta, hawalawman lluqsiykuspanchik, ciertamente ok, parlaykamusunchik riki. Tayta mamakuna, tanto warmimanta, qarimanta.